Azul a xalti. Ɛeslama. Ɛeslama. Ɛica fell-awen. Tanemmirt fell-awen merra. Ad ken-isnerni Ṛebbi, ad ken-icejjeɛ Ṛebbi. Ig Ṛebbi taɛlamt imaziren ad tayi. Ad wen-ifk Ṛebbi leqder, ad wen-ifk Ṛebbi lqima, ad wen-ifk Ṛebbi leɛnaya. Wid yerɣan mmuten, ad ten-irḥem Ṛebbi. Wid d-iggran, ncallah ad ftin, ad yeɛyu lhemm, ad yeɛyu wayen n diri ɣef Lezzayer. Aql-aɣ afus deg ufus, taɛkemt ad tifsus. Azul fell-awen. Bah, mon nom c'est Nouara, Nouara Yankrel, après la CIC Montréal. On a fait ce matin un petit rassemblement dédié à CIC Montréal pour soutenir un peu ce qui se passe en Kabylie, là. Après, on est vraiment sous le choc, kkawen ifadden. Ça fait des jours, des journées qu'on dort plus, on gueule, on est vraiment, on est déprimé, on est démoralisé. Mais le combat continue. Ilaq ad nbedd, ilaq ad nkemmel, ilaq ad nkemmel ad nbedd. On doit pas lâcher, on doit pas lâcher. La Kabylie teḥwaǧ-aneɣ. C'est nos cœurs qui sont brûlés avec les derniers Kabyles, avec tout ce qui se passe en Kabylie, là. Alors, kfan lehdur, kkawen ifadden, je sais plus quoi dire, mais on reste, on reste debout. Neḥwaǧ tayet, neḥwaǧ ad nbedd, restons solidaires, restons mobilisés, peu importe nos orientations politiques, religieuses, tout ça, ça n'a pas de sens, là. Leqbayel, d Imaziɣen, nekkni nella, Leqbayel, nekkni nella, la Kabylie teḥwaǧ-aneɣ. On doit arrêter ce génocide-là. C'est un génocide, moi je le dis là. Moi je le vois comme un génocide contre les autochtones. Ben, on est là et on va rester les autochtones de cette Algérie-là. On va résister, on va se battre jusqu'au bout et on va vaincre. La Kabylie vaincra là. Ils ont beau essayer de nous effacer, mais mazal ad d-lalen Leqbayel, ad d-lalen Leqbayel, et puis nos enfants sont kabyles et on va rester des Kabyles. Veut, veut pas, on est toujours des Kabyles. Et on va résister. Solidarité, restons solidaires, unis. Il faut pas céder à la haine, il faut pas céder à la colère. Ad nbedd, ad nbedd, ad nkemmel, ad nkemmel abrid, et puis le combat continue. D aya ad d-iniɣ. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt akka. Merci à chacun d'entre vous. Merci d'être venu. Merci au groupe Issi n Tmurt. Merci Leqbayel akk ma llan. Merci à toutes les personnes qui viennent de toutes les régions. Merci aux médias. Merci à tous les. Je sais qu'on a travaillé très très fort jusqu'à très tard la nuit. Mais le jeu en vaut la chandelle. Acu awen-iniɣ, ass-a, azekka, mazal-aɣ nella, nella. S'il vous plaît, restons unis. Le travail n'est pas fini, le travail reste à faire. Plus ad nxeddem leḥwayeǧ, plus ad ttbinen les autres besoins. S'il vous plaît, juste restez à l'affût. On partage toutes les informations, le groupe Issi n Tmurt. Donc je vous remercie infiniment. Et yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Tanemmirt. Azul fell-awen irkelli, azul fell-akent, ɛeslama-nwen irkelli. Tanemmirt imi tellam ass-agi dagi yid-neɣ. Tiɣri n Yessi n Tmurt, comme d'habitude, tettarram-as-id s lferḥ d ameqqran. Ama d lfuruḥ mi abrid-agi nemlal-d i wayen nniḍen. Nemlal-d tasa tejreḥ, ul yettru d amuḍin. Nekk ad wen-d-iniɣ taddart-nneɣ ur tettḥuza ara mliḥ. Mi yemma atta-yen elle est stressée. Yemma, ma as-tiniḍ i temɣart neɣ i umɣar tazemmurt-im terɣa, ça veut dire d netta d lǧedra-ines i yerɣan. Ass-agi aql-aɣ dagi, awi kan ad wen-d-nexdem, ad wen-d-nger tiɣri. Argaz, tameṭṭut, aqcic, seg umeẓyan-nwen ama d ameqqran-nwen. Ad wen-d-nini, ad wen-ibarek Rebbi, ma terram tameẓẓuɣt. Ad wen-d-iniɣ, xedmet tiɣri-agi, nekkini personnellement, partagiɣ-tt u mazal ad t-partagiɣ, akken wid i sɛiɣ urkelli, les l'entourage, ur yi-d-wqiɛ ara n wansi-ten, ur yi-d-wqiɛ ara acu d lǧens-nsen. Bɣiɣ juste ad d-awiɣ lemɛawna, ad d-fkeɣ afus i tuddar-agi, i wigad-agi yettwaḥuzan, i wigad-agi imeḍlen, i wigad-agi akk, akken ma llan. Ṣṣbeḥ-agi sawlen-iyi-d bac ay d-inin atayen lkuri. Wi fkan-d lemɛawna, jemɛen lmal, jemɛen tistan, jemɛen kullec. Mi ulac acu as-nefken. Safi, akken ma nella dagi, win izemren s kra, ad t-id-yefk. Izemren d afus, xas d awal lɛali, ma nemsawal, wam gar-aneɣ, ma nemsawal i wid yellan dihin, c'est déjà ça. Donc, ass-agi aql-aɣ dagi, Akken ma nella, ur xezzreɣ ara yemma kan, ur xezzreɣ ara kan taddart-iw, ur xezzreɣ ara kan la famille-inu. Xezzreɣ-ken-id akk akken ma tellam. Aqbayel akk wigad yettwaḥuzan, akk wigad i tḥuz taluft-agi n tmes. Nerɣa, ulac ma kter n wayagi. Aql-aneɣ nerɣa, ur nruḥ ara ɣur-sen. Kksen-aɣ l'oxygène, kullec yettwakkes. Nessaweḍ nemɛawan, nefka-d l'oxygène, fkan-aɣ-id le CO2. Ur ẓriɣ acu d-yeqqimen tura kter n wannect-agi-nni. Ṣafi ass-agi-nni, aql-aɣ dagi, akken ma nella, i leɛnaya-twen, ur nxeẓẓer ansi d-nusa wala acu daxel, kul yiwen yesɛa tabwaṭ-ines akken tt-qqaren interne. Il va la gérer comme il veut, mais ass-a, aql-aɣ dagi juste bac ad nefk afus. Encore une fois, ẓriɣ lemɛawna la tetteddu. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, ncallah daymen ad tilim. Akken ma tellam seg umecṭuḥ ama d ameqqran, arrac-agi ass-agi, ha. Bravo. Bravo qui a écrit ma Kabylie brûle, mon corps brûle, la même chose ma chérie, la même chose, moi aussi je brûle de l'intérieur. La même chose. Je vous félicite les enfants qui sont là. Je parle en français parce que les enfants, ils s'expriment plus en français. Alors je vous félicite les mamans, les parents qui ont fait faire ces messages par leurs enfants. Nekkni ṣṣbeḥ-agi nleḥḥu-d ar dagi, mačči pas pour dramatiser la situation, c'est déjà dramatique. Qrib nexdem bɛid ccer l'accident, mais ruḥeɣ-d. J'aurais pas dû uɣaleɣ s axxam, mais ruḥeɣ. Mazal-iyi ddreɣ, leḥḥuɣ ɣef iḍarren-iw, ḥemdullah. Donc, a wen-ibarek Rebbi, afus deg ufus, win yesɛan kra ufus di tmurt, a ɣ-t-id-yefk, bac ad nessaweḍ ayen akka ara nexdem, nekkenti, ad nexdem akk ayen umi nezmer bac ad nessaweḍ lemɛawna-agi ar tuddar, i les associations, akk i wigad i tt-iḥwaǧen. Tanemmirt-nwen, afus. Fell-am a Tiziri. Azul fell-ak a Mehdi. Atan Tiziri tettekkiḍ di terbaɛt Yessi-s n tmurt akka. Tqeddcemt ayen din, atan deg mi tebda tmes di tmurt, ad tqeddcemt. Ma tzemreḍ kan tefkeḍ akkagi amek i tessuddsemt, amek i d-tekkremt akkagi s tlawin tiqbayliyin dagini, tiqbayliyin, ma tettekkit tiyaḍ gar-akent, akkenni ad teslalemt agraw-agini, ay fken tayet ar tmurt n Leqbayel i yerɣan. D akken walaɣ d acu ɣa ttpartajin akk di Facebook par rapport à times-agi di la Kabylie. La première fois, nǧeɛ kan times kan akka, akken i nɛac aseggas-nni iɛeddan, aseggas-nni wayeḍ. Mais mbeɛd, plus ad ttpartajin, ad twali ixxamen, bḍan ixxamen, rqent tuddar, et tout ça. Ur nebɣi ara neqqim kan akka, ur nxeddem ara walu. Donc, netqellaq, nettru, netqellaq, nugad, nexdem un live di lgrup Yessi-s n tmurt. Nemsawal akked Malika, nni-as, wa xaṭi, ilaq ara ad neqqim akka sans rien faire. Alors, mbeɛd nruḥ nexdem un live di lgrup Yessi-s n tmurt. Nenna-yasent, nsiwel-asent-d akk i teqcicin. Premièrement, nenna-yasent ur xelɛemt ara, ur tugademt ara. Aql-anteɣ akk dagi kif kif. Lmeḥna d yiwet, ad tt-nesɛeddi akk kif kif, afus deg ufus. Tin iḥwaǧen lhedra, tin iḥwaǧen asutya, aql-anteɣ da. Umbeɛd nenna-d, voilà, ilaq ad nexdem lḥaǧa, parce que ilaq ad neqqim kan akka ifassen-nneɣ, kan akka tura nettmuqul kan ad nettferriǧ, ilaq ad nexdem lḥaǧa bac ad nẓer amek ad nɛawen les régions i yerɣan akka, parce qu'au départ, tebda-d yiwet, la région d yiwet i snat. Umbeɛd atan finalement tewweḍ à plusieurs régions. Donc, nenna-yasent azekka nebɣa ad nemyager deg yiwen n umkan, nefka-yasent ttiɛad, uɣalent ad qqarent xaṭi, ilaq ass-agi ad nebdu, ad nemlil ass-agi. Donc, nemlil-d la dernière fois di le parc Sainte-Bernadette, sur Bélanger. Umbeɛd nɛawed dinna nexdem un plan d'action. D acu i ilaq ad nkemmel ad nexdem? Nenna-yas ad nprépari une lettre, ad nprépari une collecte, ad nprépari d'autres points pour l'aide. Nefka-d ttiɛad pour l'autre rassemblement, un autre rassemblement samedi, wass-agi, parce que nenna-yas ass-agi, la plupart ur xeddment ara, sɛant lweqt ad ruḥent. Donc, nefka-d ttiɛad i tilawin, i lɣaci, les citoyens ad ruḥen ɣer dagi. Neɣra-yasen-d tabrat, tabrat-nni aql-ik tesliḍ-as. Tabrat-agi nebɣa ad tceggeɛ par tous les moyens. Win i yebɣan le contact ad iruḥ, ad s-nefk le contact par email, neɣ ad tt-npartaji mbeɛd tout à l'heure di le groupe Yessi-s n tmurt, ad tt-npartaji dans nos pages personnelles. On veut que cette lettre-là, c'est un cri de cœur. C'est un cri de peine, c'est un cri de douleur qu'on subit nekkenti dagi s tlawin par rapport à tiwaculin-nneɣ, par rapport à ayen i ttɛicin wid akken ur nezmir ad nexdem walu. Tiziri, am gezmeɣ awal s tament akken qqaren. Tura kunwi allalen, tayet ara tefkem lada, tefkem ar dinna, ad yilin idrimen, d llebsa, akka, d ddwawi, des médicaments, akka. Nebɣa ad nekcem en contact avec des associations dagi ad d-fken, ad d-ɛawnen ɣef le matériel médical-agi, surtout le plus urgent, ayen iḥwaǧen ad t-nẓer, win yerɣan, win yerɣan, akka. Acu yeḥwaǧ. Ad nexdem daɣen, ad nexdem tout ce qu'il faut pour faciliter l'envoi-agi. Daɣen ad nexdem un appel, ad nexdem l'appel bac ad nexdem, ad nejmeɛ leḥwayeǧ i ḥwaǧen dinna, les familles, tiwaculin i warrac, am iceṭṭiḍ, am isebbaḍen, am dduzan n likul. Ula d les draps, ma yefka-tt-id walbeɛḍ telha, ha? Kullec, kullec, ayen d-fkan, les serviettes, ayen i d-fkan, ad ḥed yeḥwaǧ lɛebd, ma iruḥ ad yeddi axxam-is, ad yaf axxam-is yerɣa, ulac acu yesɛa, ma nruḥ ad t-nɛawen s wacu nezmer. Ciṭṭaḥ ukarṭun, ciṭṭaḥ tbalizt, teččur akka ad ifreḥ, ad s-d-uɣal ciṭṭaḥ n rruḥ. Wagi daɣen aql-aneɣ ad nxeddem fort bac ad ndemandi lemɛawna akk Leqbayel i yellan dagi di Lkanada, akk les Algériens di Lkanada, akk les citoyens maghrébins, québécois, canadiens, ad d-ɛawnen akk ɣef annect-agi. Neḥwaǧ lemɛawna yakk. Win i izemren ad d-iɛawen, ad d-ifk afus-is bac ad nishel l'opération-agi d'envoi de la réception di Lezzayer. Il est temps d'agir. Il est temps de réagir. D aya i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan bac, pour appuyer ayen i d-teqqareḍ. Qqaren-as leḥder yeɣleb leqḍeɛ. Zeɛma teẓramt tagi d acu-tt. Mais c'est pour ça, Tiziri, ur nezmir ad nehder tura. Donc, aql-aɣ ad nxeddem des efforts. On prend contact à chaque jour. D'ailleurs, tura, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa lɣaci-nneɣ. C'est extraordinaire ce qui se passe sur le terrain. Il y a des personnes maintenant qui nous ont approchés pour nous dire, ah, Malika, c'est possible, j'ai un local à vous donner. Ah, un jour, tayeḍ teqqar-ak, Malika, asma tjemɛem iceṭṭiḍen neɣ lqecc, a Malika, tessawel-iyi-d di leɛnaya-m neɣ efk-iyi-d numéro de téléphone, aniwer ad kent-contacter. Donc, on invite tout le monde à faire de même concernant cette situation. Voilà, Malika, Daɣ, nesɛa dagi les magasins, nesɛa dagi les magasins, nesɛa les personnes i yesɛan le poids sur le terrain, que ce soit de la communauté kabyle neɣ anda nniḍen, ilaq ad ɛawnen, am l'exemple, marché Djurdjura Majid, atan iɛawen-aneɣ-d bac ad d-yawi un conteneur, ad d-iɛawen daɣen bac ad d-yawi un local. Tella Farah, maman d'Ababri daɣen, qui nous a aidé ici, qui nous a donné, qui nous a facilité, nous a donné le tuyau pour la procédure, l'aide-nni avec le matériel médical. Puis en même temps, madame Dafaram, un local à Tiziri, il n'y a pas de problème. Tella daɣen Zahia de Souk Ilias, c'est une citoyenne algérienne aussi, tenna-d local-inu, tesɛa taḥanut iceṭṭiḍen, tenna-d local-inu, je peux vous libérer mon sous-sol pour ramasser, pour collecter les dons. Donc je sais que quand on va faire un appel comme ça, tout le monde va vouloir aider, tout le monde va nous proposer des choses, parce que ça, c'est une aide humanitaire, avant tout. Tanemmirt. Nessaram ayen akka leqdic-agi imi d-tbeddemt, allalen-agi ad awḍen akk ar dinna. Leqbayel-nneɣ ad afen iman-nsen, ad d-rfen iman-nsen, tamurt-nneɣ ad teǧǧuǧǧeg, ad temɣi, ad tbedd, ad tebnu, ad tali. Hataya. Tanemmirt. Tanemmirt pour ta présence. Tanemmirt. Tanemmirt. Azul fell-awen. Ɛerqen-aɣ lumuṛ, rnan-aɣ, comme ça, mais ad nebru aqerruy d asawen, donc azaglu yesbel akka kečč sɛeddi, donc c'est plus facile, nerna nefk aqerruy, afus deg ufus, ad naẓ ar zdat, se focaliser sur l'essentiel, tuddar-nneɣ ɣerqent, ils nous ont brûlé, comme c'est, ils nous ont passé un message clair, ḥaca win yesɛan aqerruy ur t-id-ifehhem ara, le message est très clair. C'est le message du gouvernement est clair, ça, teqqar ad terɣeḍ yerna ad tessusmeḍ, ad terɣeḍ ad tkecmeḍ yerna c'est ce que tu as à faire. Donc, c'est ça, mezgidina, j'en ai parlé, mezgidina, donc, acu iqerḥen, acu yenɣan dagi. C'est sûr, akken i iqerḥ-aɣ lḥaǧa, ur tqerḥ ara, ma akken iqerḥ di tmurt, iqerḥ-aɣ aṭas, aṭas lḥal, nerɣa akka tenna tmurt, nerɣa zdaxel, nettru, d acu nexdem, mais ça ne change rien, on est juste des premiers. Mais ce que le message que je veux faire passer, donc c'est juste dire, laissez Rebbi akk wid yemmuten, ɣaḍen-aɣ irkelli, tegzem taɛebbuḍt-nneɣ fell-asen. Ncallah ad sen-yeɛfu Rebbi. On remercie beaucoup yakk les citoyens algériens, je cite les Algériens à l'échelle nationale des 48 wilayas qui ont contribué de près ou de loin. Ruḥen-d, ɛawnen-aɣ, walan-aɣ belli d irgazen. Donc, wi d irgazen i tesɛa la Kabylie, mačči n'importe quoi. Akken i sen-ihwa, nnan-d fell-aneɣ belli on est des sauvages, on n'est pas des sauvages. On est vraiment des Berbères, d iḥermiyen, d arraw n tlawin merra. Donc, je remercie toute l'association, toutes les personnes qui ont contribué ici à Montréal, ad ssiwḍen ṣṣut-nneɣ. Merci. Mi ɛeggeḍ ciṭuḥ, ha? Vas-y, a Malika. Azul fell-awen, d Malika Ḥusin, donc, si Montréal. Aql-aɣ nger-d tiɣri i mkul yiwen, mkul yiwet i izemren ad d-tas ass-agi, ad tejmaɛt-agi nexdem akka, bac ad nessefhem d acu le plan d'action i nexdem nekkni s yessi-s n tmurt. C'est un groupe, aql-aɣ ad nexdem ayen umi nezmer dagi di Montréal. Nesɛa un plan à suivre pour répondre, pour aider surtout et soutenir les familles qui sont touchées di tmurt. Donc, nesɛa un plan pour ramasser, on a lancé une collecte de fonds. J'encourage tout le monde à aider, j'encourage tout le monde à mettre, ur ttxemmimet ara, yeɛni, ayen umi tzemrem fket-t-id, bac akken ad naɣ des médicaments, bac akken ad naɣ leḥwayeǧ aṭas, ad nceggeɛ, ad nɛawen ṣṣḥab tmurt, llan dihin umi ḥerqen, umi tḥerq tmurt, umi ḥerqen les animaux, i ḥerqen warrac, i ḥerqen irgazen, i ḥerqen lxalat. Alors, ad wen-d-iniɣ, c'est un cri de cœur ass-agi, win i izemren kra, ad t-yexdem, di leɛnaya-nwen. Tanemmirt, Lmehdi. Tanemmirt, ṣaḥit. Azul fell-awen, donc, nekkini Ḥasina n Ayt Budxan, donc, c'est le groupe Yessi-s n tmurt, d isem-is i d awal-is, Yessi-s n tmurt, donc ass-agi aql-aneɣ nemlal-d dagi ɣef tmurt, ɣef wayen yeḍran, ɣef tmes-nni iceɛlen irkelli. Donc aql-aɣ dagi bac ad nefk afus n lemɛawna, syagi, si Montréal, si Canada, akk wigad i ɣ-d-isellen, wen-d-nessuter afus n lemɛawna, d argaz, d tameṭṭut, d aqcic, akk ayen umi tzemrem, partagit, zuzret l'information, bac akken ad aɣ-d-ɛiwnen, ama s ddwawi, ama s tedrimt, akken umi tzemrem. Nekkenti aql-aneɣ dagi nqeddec, anda i wen-teɛreq, qelbet kan le groupe Facebook Yessi-s n tmurt, neɣ sinon Ḥasina n Ayt Budxan, i txedmem kan i d-tafem. Donc, akka d-nniɣ, nekkni, le plan-nneɣ ad nejmeɛ asurdi, ad t-nceggeɛ ar tmurt, ad nejmeɛ ama d ddwa, llebsa, mačči ad d-taɣem llebsa, ayen i wen-yugaren, d ssebbaḍ, d llebsa i warrac imecṭaḥ, i yimeqqranen, ayen, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ayen ur ixeṣṣren ara, ad t-nger di tebwaḍin, ayen zeddigen, ad t-nger di tebwaḍin, ad t-nceggeɛ dans un conteneur, voilà. Donc, dagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant s wayagi akk i nxeddem, i txeddmem irkelli. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Azul fell-awen, anda ma tellam, bonjour à tous les Algériens qui sont à travers le monde entier. J'ai un message à passer aujourd'hui, c'est que ma Kabylie brûle, ma Kabylie souffre, ma Kabylie est en exode. Demain, ma Kabylie sera debout. Ma Kabylie renaîtra de ses cendres. Elle renaîtra grâce à ses enfants, grâce à ses enfants qui lui donnent, qui ne lui prennent pas, grâce à ses enfants qui lui offrent et ne la volent pas. Je suis une enfant de la Kabylie et j'appelle à l'union tous les Algériens, tous les Algériens, où que vous soyez, qui que vous soyez, à nous unir. Apprenons de nos erreurs pour que nous soyons plus forts demain. Merci. Azul a xalti. Ɛeslama. Ɛeslama.